Good morning. Tiyambe makamaka ndikupereka mafuno abwino kwa inu nonse amene mumatsatira Justin Tech Malawi kutina kutino mwezi wa nyuwani wa August wopambana kwa inuyo zisomo zorundezi kugwereni mwa menemo mwezi umenewu. Ayi nkhani yathu yoyamba mwezi wa August umenewu ndi nkhani yokhudzana ndi mayi Jenansa abweratu kudzeko kudzanena kuti iwo nkhani zanamiwa ayi saudziwa pokera kalikonse. Osakhala pasi ndikuzapezeka zona lino tikutenga ndekuti dzina lawo ndikumalika pamenepo ngati kunena kuti iwowo akuti amafuna kulanda boma iyayi zimenezo sizikuwakhudza kumango kamba betu kuti no iwowa akamba zambiri ndipo tizifotokoza bwinobwino koma mwina tiyambirepo nena kuti no nkhani zonena kuti Sylvester Namiwa wamangidwa pa nkhani zoti iyeyo akuti anafalitsa nkhani zabodza zomwe zikanatha kubweretsa chisokonezo m'dziko muno. Zimenezo ino mwazitsatira ndipo zoti anakalibe mchirokosi mukuzitsatiraso mwinaso zonena kuti iyeyo ali mwina pa chiopsezo choti akhoza kuyankha nkhani zokhuzana ndi treason. Zimenezonso mwina mukuzitsatira tukamba nkhani zofuna kupereka boma, kufuna kugwetsa boma, kulanda boma mwa njira ina yake. Ayi nde tiyambe nkhani zonsezi mwina mwakero ndi ka video aka kamene kuchokera ndithu pa Luntha Television kumene kotu Namiwa amakapanga interview ndithudi. DPP kulantu enake somapitira 5 they think kuti they own that party. They DPP kamalamula they think they own this country and they think kuti they got a license to silence anyone and they think they got a license even to kill. Amagwisa ntchito anthu kagulu kenaka kamakhala kuzaleka kuja amakatenga anthu amndende ndikupita mwakana mizira munthu ngati akuba that's how they do it. Now chifukwa kuti anthu ayang'anira nthawi yayitali they think kuti they can hold this country at ransom, they think kuti this is their garden and pano panso amasuka ayiwala kuti 5 years timathawa limodzi ndi iwo to anthu amene amaziona and 5 awawa akutipipiwa amene amaziona kukhala ufunikira kwambiri timazemba limodzi ndi MCP lowa uko lero alibiza panga hack mafoni athu koma chimene tapanga ife tapanga hack their brains. We know their movements. Timazota lero organiza chakuti apanga chakuti akumana ndi wakuti so iwo akulimbana ndi mafoni athu ife tikulimbana ndi their brain, their software. They will not get away with it. So ndi auza anthu amene kuti zimene amayankhula Dr. Jenansa she was smart. In short sanafune kunena kuti akundipangira campaign kuloko all these zimene zikuchitika zija the ultimate beneficiary is Dr. Jenansa. Akwapangira campaign poyera. Tifanira kuti ngati izizi sasintha izizi in the next 2 months the next president of this country is Dr. Jenansa. Wapanga zimene ndani anyamata DPP. Their own making. They are refusing to learn from the previous mistakes. The mistakes Chabwino taonera limodzi pamenepo komanso kumvera limodzi. Nkhani yododometsa ngatiyo yomaudza kupatsa sotsemwe kunena kuti no akuti 2 months mayi Jenansa basa kutenga ulamuliro wa dziko lino kuteko ngati ngakhale ndi president mu 2 months imeneyi ndi zoti president wake sizotakhala apita muthalika koma mayi Jenansa amwene new president koma mukamvetsera bwinobwino sananene kuti no 2 months akuti within akuti osati tidikire ndi kuti pakadutsa miyezi iwiri ayi koma mkatikati mwa miyezi iwiri ikubwera kutsogolo kuno koma kamba zoti mwezi uno wa August uno komanso ndi kuti mwezi wa September pomatha miyezi imeneyi mkatikatimo tidzakhala ndi kuti tasintha president amayi Jenansa atenga o president. Nkhani imeneyi inadodometsa anthu ochuluka kwambiri kuti Anamiwa zimene azitenga kuti zuchokera patino atanthauza kuti no mayi Jenansa ndi kuti no akhala akutenga president mwa njira yotani kuti nomwena mayi kapena alanda president ubaikupu kwagwetsa amuthalika pa mpando kapena chikha chikuchitika ndi chani kapena amuthalika apanga design nkumpangano ndi kuti Jenansa kuti atenge udindo apitirize zotsogolo zikhala motani kwenikweni mpaka na bungwe lija la Public Affairs Committee la paki ajaru azibusa komanso mashehe amene anatumizidwa kuti no akayimire amalawi aja amene anabwera kuzayankhula kuno kuti no kodi nakuboma nkhani zimenezi sizikudodometsani yaye kungokhala chete osayankhulapo kena kalikonse. Namiwa akufalitsa nkhani zotero mukangokhala chete zona zimenezozo ayi tachita mponeka anthu muyankhulepo kuti kodi no ndi zoona kapena ndi zabodza.
ndetu akuboma of course sanayankhulepo tekambaro aku mbali ya president side ya Mutharikawo komano ndizonena kuti tikunabwera ndekuti amayi Jenansa ndi mneneri wawo ameneworu ndekuti ndi amveriwa Richard Mveriwa abwera kudzakamba zonena kuti no kuchokera ku ofesi ya vice president amayi Jenansa ndi zoti iwowa akuzitalikitsa akutalikirana ndi zinkhani zimene zikukambidwa kunena kuti mayi Jenansa akufuna kutenga upresident wa dziko lino kulanda upresident. Nkhani zimenezozo ndi zoti amayi Jenansa sizikuwakhudza sanakhaleko pasi ndi kutuma kapena munthu kuti pita kukayankhule zotere kapena kuti ali ndi mapulani onena kuti alande bomali zimenezo ayi sizikuwakhudza. Iwowo ndi zoti akuyima nganganga ndi utsogoleri wa dziko lino chifukwa iwowo kuteko ndi mbali imodzi ya utsogoleri wotu kuteko iwowo alitu nde kuti no muchambrera cha presidency osangoti kapena ndi nduna ayi iwowo amagwira nde kuti duzi ndi ndani ndi president wa dziko lino. Ofesi yawoyo kuteko ndika extension tu yowonjezeredwa ndithu kachipinda ka president yo ndikachipindaso kena ka president kuti no amakhala kugwira ntchito ndapo ndizo sizikuwakhudza saudziwapo zina chilichonse ndipo akukamba zoti adzapitirizabe iwowa kugwira ntchito modzipereka kuyima nda president a dziko lino kaya pakufunikira kutumikira motani ngati mbali imodzi ya ku president ko iwowa adzakhala ndithu akugwira ntchito zimenezo. Koma nkhani zonena kuti no kapena akhala kupasi ndi kumapanga plani kapena kupanga uponena kuti no alande boma zimenezo sizikuwakhudza ayi ndithu kuzipanga distance ndithudi. Ayi nkhanitu kumakhala zimenezo akuti nthawi zina zake tikamakhala pasi tiye tidzatengane anthu potengera mawu awo zimene akulankhula. Anamiwa anabwera kudzalankhula izi koma sanatipatse maumbonena aliwonse kapena kufotokozera kwina kulikonse kwanena kuti amayi Jenansa akhala kutenga boma kodi amatanthauza chani. Mastatement amene oro ndionena kuti no ali nde kuti no ndi matanthauzo osiyanasiyana kutengera ndi mmenenso mwina anthu angatanthauzire kupano kuti kapena akutanthauza onena kuti no nde kuti zoyipa zagwera apita Mutharika. God forbid zimenezozo of course sizingachitike chifukwa chonena kuti mtsogoleri wathu iru ndi munthu wabwinoro Peter Mutharika atu ndi munthu wabwino ene ngati zinthu zingalakwika magazeti I think dzina la Peter Mutharika lokha lizakhala kuno tino likuchotsedwamo ndi magayi amene amuzungulira ndi amene amene mwina mwake angalakwitse fa Peter Mutharika ino munamuona kuti no akupita kukapanga action up. The guy is just in the office doing his work agwira ntchito yake mu office sizoti mungane kuti Peter Mutharika amakhala kupita nde kuti kumphika wa boma ndikumakatapa ndalama kumeneko ndikumakazigwawa kuti zimene sizimukhudza. The guy is just to give orders amene nde kuti no akupita kukagwira ntchito amenewo ngati angalakwitse zinthu nde kuti ndi ziganizo zawo osati ziganizo za Peter Mutharika. So I think kukamba zonena kuti mtsogoleri ngati ameneyu tidzimufunira zoyipa I think imeneyo ndi mistake yayikulu kwambiri. Ndi mistake yayikulu. Munthu amene akuchita bwino timafuna akhalitse cholinga zonena kuti no apitirizenso kuchita bwino. Now zilinso ndi kuti ma implication oti amayi Jenansa takamba kale kuti kapena akufuna kulanda boma likuchita kupanga kupo ditati kukuputa amayipanga nda asilikali kuti agwetse mtsogoleri wa dziko nikuulanda ndithu utsogoleri. Abwera riyo kudzakamba zonena kuti ayiso ndefeso tikuona kuti anthu atidzatenga ndi mawu awo ndamayi Jenansa akukamba kuona kuti ayi ine sizikundikhudza zimenezozo mungakhale pasi mwina nkumalingalira zoona kuti amayi Jenansa watumawa kuti ayi ine sinapange zimenezo sizikundikhudza chonde I distance myself from those claims ndikuzika ndithu kutali ndi zimaganizo zimenezo ndi zolankhulidwa zimenezo ine ndikuyima ndapita Mutharika nganganga ndithudi. Ayi ndi nkhani ya nthawi. It's a matter of time will tell everything. Ndizoona kuti nthawi ikhala ndikuti ikutiuza zoona zenizeni koma panopa tigwireni zimene amayi Jenansa akukamba chifukwa sitingamanene kuti noti atabwera lero ndikudzakana kuti sizikundikhudza ine ndefe tidzibwera ndikumayikabe mawu kunama mzimayiwe zikukhudza iwe usakane olefe tidzayika mawu mkamwa choncho tili ndi umboni onena kuti no iwo ndizoona akupanga zimenezo
tingatulutse umboni sizokhazo nde kuti nkhani za anamiwazo nena kuti no maumboni nde kuti palibe kumangolankhula. Ayi ndithu anamiwawo amangidwa ndipo no pakumveka so nkhani ngati zipezo kuti of course sana amangire zipezo koma there's that possibility atati nkhani ayikoke apolisi kuti nomwina akhoza kumantenga no ndi nkhani za treasoneti. Guys, tiye tione kuti malamulo ayenda motani ife tisalankhuleponso zambiri pamenepa tione kuti no malamulo ayendapo motani komano anything tikhala tikupatsanso nende kuti ma-update okhudza ndi nkhani zanamiwa ngati china chake chingabwere. Of course zilipo, so stay tuned. Makamaka mwezi uno I'll be around ndikhala ndithu ndilipo full time. Mwezi watha ndiye panali zambiri zochitika zomwe zinandipengapenga akuti